Ndi nthawi yankhani kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yolini Mponda. Koma poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati mgwirizano wa zachuma wa Extended Credit Facility ECF womwe dziko lino lili nalo ndi bungwe la International Monetary Fund IMF udakali mchimake. Mpingo wa CCAP mu sinodi ya Livingstonia wayamikira president wa dziko lino polamula kuti ripoti la ngozi ya ndege yomwe idapha yemwe anali wachiwiri kwa president wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima lipiteke kwa anthu asanalipereke kwa iye. Ndipo munkhani za masewero ankhonya omwe akuyembekezeka kuchitika mu mzinda wa Mzuzu alandira chilimbikitso pomwe makampani awiri azomangamanga apereka thandizo la ndalama zokwana 12 million kwacha. Takulandirani mu nkhani zathu. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati mgwirizano wa zachuma wa Extended Credit Facility ECF womwe dziko lino lili nawo ndi bungwe la International Monetary Fund IMF udakali mchimake zomwe zikupereka mphamvu kuti chuma cha dziko lino chiyambanso kuchita bwino. Dr. Chakwera wayankhula izi ku nyumba ya malamulo pomwe amayankha mafunso kuchokera kwa aphungu. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsutsa zoti amaononga ndalama za dziko lino pa maulendo omwe amayenda komwe amakayimirira dziko lino ponena kuti ena mwa maulendowa amakhala olipiridwa kale ndi omwe akonza zochitikazo. Dr. Chakwera wafotokoza izi pomwe amayankha funso lowonjezera lochoka kwa phungu wa dera la Mulanje South West a George Chaponda. Mpingo wa CCAP mu sinodi ya Livingstonia wayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera polamula kuti ripoti la ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima lipiteke kwa anthu asanalipereke kwa iye. Mlembi wa mkulu mu sinodi mbusa Reverend William Tembo anati izi zichepetsa mphekesera zonse zomwe zinalipo zokhudza nkhani. Iwo akuyankhula ndi Grant Muhango. Tinamukomera iyeyo kuti apereke ndithu avomereze kuti pakhale ndithu kaunoni anthu inu tapanganisa unono uyuyu. Tifuna tikavomerezani mtsogoleri wa dziko kuti iyeyo sana avomereze kuti ripoti likaberekaye kwa iyeyo koma lipitekaye kwa wanthu. Chifukwa anthu amene ripoti limeneyo linachitika kapena kafukufuku amene anachitika kuti anthu adziwe zinamutengera mtsogoleri wa dziko ndithu mwanzeru kwambiri kuti iyeyo amene kuti pitani mukauze kaye wanthu. Chifukwa wanthu ndamene anthu ndamene amafuna kuti adziwe kuti chinachitika ndi chani. Kunali koyenera ndithu kuti anthu ripoti imene lipitekaye kwa wanthu. Ndipo tifuna tikamuthokoze mtsogoleri wa dziko la Malawi kuti anachita ichi mwanzeru mwakadaulo kuti anthu akadziwe kaye, anthu akauzidwe kaye kuti ripoti lija latuluka. Ndipo lili ndi izi anthu amve akamva anthu pamene makommissioners apite kwa mtsogoleri wa dziko akamupasire kuti ripoti lija munatitapanga ndipo anthu awauza. Konde kuti makommissioners awo azikaninaso kwa president kuti wanthu tawauza zimene munatiuza kuti tikufuze wanthu tawauza. Panopa tikubwera kwa inuyo kuti tikuuzeni ripoti lija ndi ili. Number 2 wanthu tawauza. Tifuna kuti tikamuthokoze kwambiri mtsogoleri wa dziko chifukwa chochita chimene chocho. Boma lati ndikofunika kupereka mphamvu kampani za mdziko muno kuti zizipanga katundu ngati njira imodzi yotukula chuma cha dziko lino. Nduna ya zamalonda a Sostene Gwengwe yanena izi pamene inayendera zina mwa kampani zopanga katundu osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre. Chisomo break wafika ndi zambiri. Agwengwe anati kwa nthawi yayitali dziko lino lakhala likudalira katundu opangidwa mayiko akunja ndipo izi zachititsa kuti ndalama zakunja zizisowa. Ndunayi inati katundu monga mafuta agalimoto ndi fertilizer ndamene akugwiritsa kwambiri ntchito ndalama zakunja mdziko muno. Pachifukwa ichi Agwengwe anayendera kampani ya Rudvit yomwe posakhalitsa pa ikhale ikupanga fertilizer kuchokera ku zinyalala.
chifukwa pamene tikugula fertilizer ochepa kuchokera kunja zitithandizira kwambiri kuti pamene tikuona mabuku athu a katundu ogula ndi kugulisidwa kuchoka m'Malawi muno zinthu ziyambe kutiyendera bwino. Mukudziwa kuti tikachulutsa kwambiri kugula zinthu kunja zimenezi zimakhalanso ndi impact pa kapezekedwe ka ndrama ya kunja, chifukwa choti mwina ndrama ija ikungothera kuodetsa zinthu kuchokera kunja pamene ife tikupanga patokha mwina ikutsalira mbuyo. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Rootvit a Hastings Nyirenda anati ntchito yomanga kampani iyi yasala pang'ono kutha ndipo izizapanga matumba a fertilizer 6 pa ola lililonse. Poti zinthu zitupangira konkuno ku Malawi nchachiziwikira papa kuti mitengo zakhala affordable kwa Malawi ambiri azakwanisa kuti ati kugula ndi kukhala ndi fertilizer wantundu umenewo potengera ndi kuti ndi mitengo limene ulili aposo kutengera so kuti ntchito zomwe fertilizer angakachite m'minda mwawo. Ndipo kampani ngati za Rootvit zakhala zikutenga ngongole zomvererako kuchokera ku thumba la Finance, ndipo Araftseka ndi mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira thumbali. Ife mawu athu ndi achimwemwe kuti cholinga chathu mmene tinapangira introduce program imeneyi mawu athu ndionena kuti ife tikuona kuti zinthu zikutheka ndithu ma project ambiri kapena ma businesses ambiri amene anakhala kuti analowa pansi chifukwa cha COVID-19 nthawi ija mukumbukira ma business onsewo tatukula chifukwa chachani chifukwa chotina kuti tayerekeza tapatsa ndalama zimene chongolo dzanja chake ndichotsikirako. Ndunayi inayenderanso kampani ya Benko yomwe imayeza zipangizo za milingo, komanso kampani ya Istria yomwe imapanga pinati ndi madzi akumwa. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bwalo la milandu la High Court ku Lilongwe lalamula kuti yemwe anali wachitetezo kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino Norman Chisale awapatse chiphaso choyendera kuti akachikonzenso kutsatira pempho lawo ku bwaloli kuti chiphasochi chinasiya kugwira ntchito. Achisale pamodzi ndi yemwe anali mkulu woyang'anira ogwira ntchito kumalo okhala mtsogoleri wakale a Profesa Peter Muthalika, a Peter Mukhito, komanso yemwe amagwira ntchito ku nthambi yotolera misonkho ya MRA a Rosa Mbilizi akuwaganizira kuti anagula simenti mwachinyengo. Kutsatira pempho linanso lomwe bwaloli linalandira kuti liulule mgwirizano omwe uli nawo ndi omwe amawaganiziranso pa mlanduwu, koma pakali pano akuti ndi mboni pa mlanduwu, bwaloli lakana kuulula. Kufikira apa Justice Chimbizani Kacheche wati mlanduwu udzapitirira kuumva sabata loyambirira mwezi wa Machi chaka chamawa kwa masiku angapo kuyambira pa 4 mpaka pa 7. Oyimira a Mukhito pa mlanduwu Amese Chijere akufotokoza. Chigamulo chomwe chaperekedwa ndi koti kutengera ndi pempho lomwe tinapereka ku koti kuti awauze aboma kuti atipatse zikalata zomwe zamgwirizano mmene aboma anapanga ndi omwe amazengedwanso mlandu achunala zokhuzana ndi ndalama zomwe zikuninidwa kuti boma linaluza chifukwa cha simenti amene akuti analowa mdziko muno opanda kulipira msonkho, komanso mgwirizano omwe aboma alowa ndi achunalawo kuti iwo asakhalenso zengedwa mlandu koma kuti akhale mboni ya boma. Chigamulo cha koti chanena kuti zikalata zimenezozo migwirizano imeneyo siyofunikira kwa ozengedwa mlanduwa. Ndi kwa panopa sitinganene zambiri chifukwa choti sitinachiwerenge bwinobwino zigamulozo komanso sitinakambirane ndi a client athu on the way forward. Oyimira boma pa mlanduwu Amasoko Chamkakala ati ndiokhutira ndi chigamulochi ndipo ndiokondwa kuona kuti mlanduwu upitilira. Koti lalola kuti akhoza kupanga renew passport imene kunaika panjira renew passport imene ikuteso manja makoma imene zili ndondomeko za fero yawo. Ekuli inalingana ofisi ya DPP ndi MRA kuwele pambala mpande imene koti amina kuti zimenezo zosafunikira kwa sababu ina kuuliza na mina kukosi kwa mkulima mwenye kati chino kimene kinakambirana kunena kuti
mfumu yayikulu Mwamulowe ya mboma la Lumphi yadandaula ndi mchitidwe wa anthu omwe sabwera poyera akachitiridwa nkhanza ku dera lawo, zomwe ati zikufunika kupeza njira msanga zothetsera mchitidwewu. Mfumuyi yanena izi kuchiweta mboma la Lumphi pamwambo okumbukira masiku 16 othana ndi mchitidwe wa nkhanza pa dziko lonse omwe bungwe la Lumphi Women Forum linakonza. Ludovico Nyinenda wadza ndi zambiri. Mwambowu unabweretsa pamodzi magulu onse amene amagwirira limodzi ntchito zokhudza nkhanza mboma la Lumphi pokumbukira masiku 16 olimbana ndi mchitidwe wa nkhanza pa dziko lonse. Poyankhula mwambowu pachiweta T.A. Mwamulowe inati anthu ambiri mdera lake akumana ndi nkhanza zambiri, monga makolo amuna, kugonana ndi ana awo, kukwatira msanga kwa atsikana ndi ena. Mfumuyi kenako inati pakufunika kuchitapo kanthu mwansanga pothana ndi mchitidwewu. Bambo ina amene amagona ndi ana awo obereka okha ndiye chinthu chimene chimativuta kwambiri ngati chinthu chachitika mu nyumba. Chikachitika mayi uja amaziwa bwinobwino kuti bambo apereka apanga nkhanza kumwanayo, agona naye mwana obereka okha, koma kuti amayi aja akanene kofunikirako zimawavuta kapena amakhala ngati akanena ndi kuti mwamuna asaucha apangira chani, apangira nkhanza. Mkulu wa bungwe la Lumphi Women Forum Achiza Nguruve atanakonza mwambowu poona nkhanza zomwe dera la Mwamulowe likukumana nazo. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yoona zakuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi mboma la Lumphi Arupere Mwarweni apempha mabungwe kuti apitirize kuzindikiritsa anthu zakuyipa kwa nkhanza ngakhale masiku 16 okumbukira kuthana ndi mchitidwe wa nkhanza atha. Tisasiye pompano tiye tizilalikira kutenga mbele chifukwa unena kuti mphini yobwereza imawala then ikawala munthu aliyesa amayiona then panopa naizo nda majesty imene asitikiza kwambiri kwauza anthu kuti kungogwirira mwana ndi mlandu wa anthu omwe anafika pamwambowu anasangalatsidwa ndi zochitika zosiyanasiyana pa tsikuli. Mutu wa chaka chino pokumbukira masiku 16 othana ndi nkhanza mdziko muno unali woti tigwirane manja pothana ndi nkhanza pakati pa amayi ndi atsikana pofika mu chaka cha 2030. Ludovico Nyinenda, MBC Lumphi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Takulandiranso mu nkhani zathu. Bungwe la Campaign for Female Education CAMFED Malawi lakhazikitsa ntchito yopereka thandizo la ndalama zothandiza pa maphunziro kwa atsikana osauka. Ntchitoyi yomwe iyambe mchaka chino ipindulira atsikana oposa 6,000. Mtolankhani wathu Emmanuel Chimutu wadza ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Madalitso Muhango. Mkulu wa bungwe la CAMFED kuno ku Malawi, Susan Silika, ati bungwe lawo lakhazikitsa thandizo latsopanoli ataona phindu lomwe labwera kudzera mu ntchito ngati zomwezi m'mbuyomu. Iwo atinso atsikana omwe anapindulapo thandizo lawo ayamba kuthandiza atsikana ena kumbali ya zachuma komanso kuwapatsa uphungu othandiza kupita patali ndi maphunziro. Timakhulupirira kuti tigwire ntchito limodzi ndi boma ndi
zonse angose amagwira ntchito zokhuza za maphunziro ana ndipo takhati kugwira ntchito limodzi ndi boma ndipo takhati kuona ndithu zabwino zonse pamene ana athu amene takhati kuwathandiza amabwereranso kumamidzi yawo pamene anachokera kukakhala ngati achitsanzo komanso kukathandizira anzawo kuti asamakasiye sukulu komanso akakhale ngati kuti akuwathandizira pa maphunziro awo. mkulu woyang'anira maphunziro mchigawo cha maphunziro cha kumpoto a Jennings Kaira omwe anayimira unduna za maphunziro ayamikira bungwe la Camfed kamba kodzipereka pa ntchito yolimbikitsa maphunziro atsikana. Akaira ati ana ambiri ochokera m'mabanja osauka akupeza mwayi wa maphunziro komanso kukwaniritsa maloto awo. Camfed ikuchita provide scholarship funds or ikuchita provide bursaries mabasari akuthandiza asungwana komanso ndi anyamata amene amachokera ku mafamilies ovutika kuti akhale ndi mwayi wopitiriza maphunziro awo. Mwambo okhazikitsa ntchitoyi unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa malo achikumbutso ku area 18 kufika ku city center ndi cholinga chofuna kuphunzitsa kufunika kopititsa patsogolo maphunziro ana akazi mdziko muno. Tibwererenso ku nkhani yathu yayikulu lero yomwe ikuti president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati mgwirizano wa zachuma wa Extended Credit Facility ECF womwe dziko lino lili nalo ndi bungwe la International Monetary Fund IMF udakali mchimake zomwe zikupereka mphamvu kuti chuma cha dziko lino chiyambanso kuchita bwino. Dr. Chakwera wayankhula izi ku nyumba ya malamulo pomwe amayankha mafunso kuchokera kwa aphungu. Zambiri mulipoti ili la Trust Office. Dr. Chakwera anafika ku nyumba ya malamulo kotatuthuma sana lachitatu pomwe amayankha mafunso pa nkhani zomwe zikukhuza anthu mdziko muno pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ngakhale anavomereza kuti dziko lino likumana ndi mavuto ena okhuza chuma kamba ka mavuto azanyengo komanso zina zochitika m'mayiko akunja, Dr. Chakwera ati ali mchikhulupiriro choti mavuto onsewa achepa kamba kuti boma likuchita zotheka pothana ndi mavutowa. Mtsogoleri wa dziko linoyu anatsindikanso kuti boma lichita chotheka kuti kampani ya Malawi Airlines ipitirire kuchita bwino pamene boma likufuna kuonjezeranso mayiko omwe kampani imafika. Mwazina, Dr. Chakwera ati Malawi Airlines iyamba kufika ku Rwanda, DRC, Angola, Mozambique komanso Mauritius. Izi ati zili nkuthekera kolimbikitsa ntchito zokopa alendo komanso kulimbikitsa ntchito za malonda. Funso lomaliza lomwe mtsogoleri wa dziko linoyo anayankhako mnyumbayi linachokera kwa phungu wa dera la Rumpi East Kamulepo Kaluwa yemwe anafuna kudziwa za momwe ndondomeko ya fetereza otsika mtengo wa AIP ikuyendera. Dr. Chakwera anatsindika kuti ndondomekoyi ili mchimake ngakhale yakumana ndi mavuto ena monga akusowa kwa ndalama zakunja. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati padakali pano matumba a fetereza pafupifupi 700,000 ndi omwe awapereka kale m'madera osiyanasiyana kuphatikizapo ziweto monga mbuzi. Trust Office, MBC, Lilongwe. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsutsa zoti amaononga ndalama za dziko lino pa maulendo omwe amayenda komwe amakayimira dziko lino ponena kuti ena mwa maulendowa amakhala olipiridwa kale ndi omwe akonza zochitikazo. Dr. Chakwera wafotokoza izi pomwe amayankha funso lowonjezera lochokera kwa phungu wa dera la Mulanje Southwest a George Chaponda. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Mufunso lake lowonjezera kwa mtsogoleri wa dziko linoyo, Achaponda anafunsa chifukwa chimene Dr. Chakwera akhala kupita ku misonkhano yakunja pogwiritsa ntchito ndalama za boma. Achaponda anati dziko lino likanamagwiritsa ntchito ndalamazi mu njira zina. Kuphatikiza apo, phunguyo anafunsa za anthu ena omwe amayenda nawo m'maulendo zomwe ati zimachititsa kuti dziko lino lidzigwiritsa ntchito ndalama zambiri. Mkuyankha kwake, Dr. Chakwera anati maulendo komanso misonkhano yambiri yomwe wakhala akuyenda amafunika ofesi ya mtsogoleri wa dziko kuti adzitha kukapanga ziganizo za pompopompo ku misonkhanoko. Iwo ati ichi nchifukwa chake sakanamatuma nduna kuti adzikawachitira izi. Dr. Chakwera anatsindikanso kuti ndalama za ena mwa maulendowa amakhala azipereka kale omwe akonza zochitikazo ndipo dziko lino silimagwiritsa ntchito ndalama zochuluka momwe phunguyu akuganizira. Mtsogoleri wa dziko linoyo wakhala kumakaonekera ku nyumba ya malamulo kuti akayankhe mafunso okhudza nkhani zofunika za mdziko muno.
Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Mkulu oyang'anira zamalamulo ku bungwe la Green Belt Authority a Charles Tubi atsindika zakufunika kophunzitsa za utsogoleri wabwino kwa anthu oyang'anira anzawo kuti makampani ndi cholinga chakuti makampani adzipeza phindu loyenera. Athupi ayankhula izi kusalima komwe kampani ya Salima Sugar yomwe ili pansi pa Green Belt Authority inakonza maphunziro apadera a iwo amene ali maudindo akuluakulu pa kampaniyo. Chachikulu kwambiri ifeyo ngati monga mukuziwa ngati Salima Sugar tikupanga tingane kuti strategy mmene tingayendere ngati kampani. So kwambiri tikuyang'ana kuti tikafike kumene tikufunako zathu akapita akamagwira limodzi ndi ma juniors awo azigwira ntchito ndi mmene ifeyo ngati management tikufunira. So kuti tipange izizi ndeti zikufunika kuti anthu athuwa tapase ukadaulo taphunzise mmene angakagwirire ntchito koko. Iyi sitingatenga ngati ndi chinthu tikuononga ndalama, koma tikuona ngati ndi investment. Tikupanga invest kuma managers athu kuti ule mu udindo komanso azitha kumagwira ntchito mmene ifeyo ngati management tikufunira. Ndipo mmodzi mwa anthu amene amachita nawo maphunziro amenewa a Christopher Gondwe ati ndokondwa kuti magwiridwe awo antchito akakhala osinthika kamba panali zinthu zina zambiri zomwe amaona ngati amalondola pamene amatsogolera anzawo ku kampani yawo. Makamaka chimene tikuphunzira china chimene chikuonesa kuti anthu fe mwina mmene timagwirira ntchito yathu sitimaziwa kuti kodi tiyena kuyendesa bwanji ndondomeko ya ntchito yathu. Kukhala kuti ndife ma leaders, ndife ma managers, ndife ma supervisors, kuti tiyena kuwachita handu bwanji ma subordinates athu. So anthu apansi pa ife awa tiyachita handu motani. Taphunzira how to organize ma subordinates athu, kuchita organize ntchito. Zonse taphunzira panopa. Munkhani za masewero. Nkhonya yomwe ikuyembekezeka kuchitika mu mzinda wa Mzuzu yalandira mangolomera pomwe yapeza thandizo la ndalama zokwana 12 miliyoni kwacha kuchokera ku makampani azomangamanga a Shupa ndi Milton komanso Intact Limited. Makampaniwa apereka 5 miliyoni kwacha aliyense pomwe kampani ina ya Intact Limited yapereka 2 miliyoni kwacha. Mkulu wa kampani ya Shupa Akondwani Msowoya wati apereka thandizoli pofuna kulimbikitsa masewerowa mchigawo cha kumpoto chomwe chakhala osachititsa masewerowa kwa zaka zisanu. Ife ngati Shupa kuthandiza nkhonya sikoyamba. Ngati mchakhala kugwira ntchito limodzi ndanzatha New Dawn Promotions kuyambira kalekale muna 2015-2016 mene takhala kupanga sponsor ndithu mabauta ambirimbiri. Even chaka chinocho chaka chatha pangaso sponsor mabauta angapo and nthawi yonseyi mene takhala kupanga sponsor sipanakhale kuti tsiku limodzi pamene anatikhumudwisako timapita ndithu na kukaonera nkhonya zija ndi zimakhazo sangaso kuona na mtindu wa anthu mabwera ndithu zoonera nkhonya. Komanso chachiwiri nchonena kuti kunzuzu I think wakhala nthawi yayitali kusanachitike boxing. Ndeyifeyo atatipeza anthu kuti bwanji muganize zoti boxing ibweseso kunzuzu nachiona kuti chinthu chamtengo wapatali kuti tipite kuso kunzuzu kuti tibweseso nkhonya yapamwamba kuti anthu akasangalale ngati mmene anzawo kulilongo amasangalale. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomito yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati mgwirizano wa zachuma wa Extended Credit Facility ECF womwe dziko lino lili nawo ndi bungwe la International Monetary Fund IMF udakali mchimake. Mpingo wa CCAP mu Synod ya Livingstonia wayamikira President wa dziko lino polamula kuti ripoti la ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri wa president wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima lipitekaye kwa anthu asanalipereke kwa iye. Ndipo munkhani za masewero ankhonya omwe akuyembekezeka kuchitika mu mzinda wa Mzuzu alandira chilimbikitso pomwe makampani awiri azomangamanga apereka thandizo la ndalama zokwana 12 miliyoni kwacha.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chwaya ndi mzanga Yulimne Mponda. Usiku wabwino.